Ketika batuk, udara akan mengembur dari paru-paru disertai lendir. Apalagi pada awal musim penghujan, batuk menjadi penyakit yang umum ditemukan, mulai dari anak-anak hingga orang dewasa. Sebenarnya ada banyak cara untuk mengatasi masalah penyakit batuk. Akan tetapi, dari bahan alami tentu lebih bagus karena tanpa efek samping tentunya. Salah satu pengobatan yang alami untuk penyakit batuk yakni dengan menggunakan bawang bombay. Bawang bombay mengandung nutrisi yang melindungi saluran pernapasan dari efek radikal bebas dan menyingkirkan racun di paru-paru. Berikut ini adalah cara membuat obat herbal batuk dari bawang bombay. Pertama, bahan yang dibutuhkan yakni 2 buah bawang bombay, 1 cangkir madu organik atau 330 gram, 3 pisau dan terenan, dan yang terakhir botol kaca. Cara membuatnya yakni pertama bersihkan bawang bombay dengan air yang mengalir. 2. Setelah bersih, kupas bawang bombay dan iris kecil-kecil. 3. Masukkan ke dalam botol kaca, kemudian rendam dengan madu. Simpanlah di tempat yang sejuk dan gelap selama 8-10 hari. Cara penggunaan: minum sesendok ramuan ini setiap 2 atau 3 jam untuk batuk yang cukup parah. Sedangkan untuk mencegah batuk, bisa minum 1 sendok makan setiap hari. Apabila terasa terlalu kental, bisa dicampurkan dengan sedikit air hangat lalu diminum. Demikianlah ulasan cara obati batuk hanya dengan bawang bombay. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa kembali.